Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Nuh trouble mi, yuh know. Nuh want him so, man. So long as mi get him. Want yuh breath him. Yeah. A go see such man dem a do weh deh. Like how di man breath Weber. See yuh breath him. Yes, no man. A so wi want yuh breath him like how di man did breath Weber. A weh Weber did do, Cat? Yuh seh thief fish and bread a nine night. Fish and bread a nine night. Dirty blood. And a free tag yuh weh. It nuh trouble Weber. Nah sell it. It nuh trouble him. Him want more and weh him get. Yes, no man. Jump it out, yeah. Jump it out, yeah, dog, a Josie way deh. Man, dem seh dem see Weber. Yeah, man, a lie. A go a rice piece. All him foot bottom yuh smell too, bloodclaat. And di youth back a him wid one big knife, yuh know, back a him wid one big knife. Di way man a bread. Fish and bread. Yeah, thief something weh a give weh. Yeah. Woulda breath yuh too. Fuck up. Woulda haffi breath him fi true. How for nine night, Cat? I the renal. Renal nine night, man. Yes. And some people from town come deh. Town people. Yeah. And Weber did deh from out Shirley evening a Inca round, yuh know. And di people dem a fry fish and dem a give weh liquor and dem a play domino and, yuh know, dat nine night settings. Yeah. Everything a happen, yeah. Yeah, man. Music a play and people gather up. Fish and bread time. Seh him see Weber edge round from night. But man seh him a watch Weber still, yuh know, but him nuh really a watch him straight. Yeah. And so when a time him look, him see Weber a squeeze off fish and bread a drop inna one bag. And Weber yah catch him and see seh man spot him. Yeah. Man move to Weber and Weber tek weh himself and jump over him go. When mi out a road, mi see a Weber dat mi see pass mi like a gunshot. Mi seh, "Dem know a wah gwaan." When mi look at man, mi see back a Weber, yuh know. Big long knife. Breath Weber. Breath Weber gone up di lane deh so. Inna myself now, mi a seh, A weh dat bredda deh a do? Weh Weber do dat so, man, yuh know. Yeah. Di man come back and a tell wi. And seh a fish and bread him see Weber a thief. Whole night Weber did deh a nyam out di fish and bread dem, but di man seh him nuh did a notice seh him a bag yuh up. And a free fish and bread a give weh. A nine night, yuh know. Him just waan get more everybody. Bloodclaat, craven. Coulda dead over one fish and bread. Sorry seh man, dem never catch him. Mi seh, Brooksy, mi seh same thing. Dem shoulda catch him. Man, dem seh di corner weh him draw down a rice piece deh fi go round corner deh, yuh know. Man, see all him foot yuh smell, bredda. Di way how di man a do road, yuh know. Yuh imagine now. Material smell. Yeah, yuh imagine yuh haffi put yuhself all through dis risk fi piece a bread and fish. And it did deh free. And di man work hard. So Weber never get none. Him never get enough. It nuh look like Weber did get as much, man. No, man, it look like him did want more and weh dem give him. I see yuh. Nine night deh wi get one sandwich wid one fish. But it look like Weber did want enough. So it look like Weber come yah drink up dis heap a free rum. Yeah, man. Yeah, 'cause dat di whole rass dem do when dem go a nine night, yuh know. Stock up belly under free rum and get hungry. Yeah. Pussy hole idiot. Drink out a every bottle weh pull and every flask weh pull. Yo, definitely dem man deh can eat, yuh know, bredda. Yeah? Whether decking or whatsoever, anything, dem man. Man deh fuck up food, man. Yo, dat man and him pa hear seh one decking a cast a town, yuh know. And di morning when di decking fi cast a town, him reach deh before town man, yuh know, weh live a town. Den a so him love decking. A decking yuh deal wid, man. So him reach town so early. Yeah, man. Decking him man here so, man. Overnight, man. Man reach town, bredda. Him sleep a town. Man start walk from overnight, bredda. As him reach, fi catch decking a town. As him reach, di boss pick him. Yeah, my first man deh deh. But yuh see, as him reach, di boss pick him. Reach yah before di boss. So boss come see Webber yah, yuh know. And pick him. Yeah, man, boss pick him, den di man nuh come inna him helmet and him water boot and him shovel. Dem a come from weh, a Portland. No, man, yuh couldn't lef a man like dat, Brooksy, man. Pan decking. Pan decking. Den cat, di amount a time it tek him fi reach town. But look how much decking him pass a cars fi go town. Town. Den a so him love decking. No, a decking him name. A decking him got deal wid, bredda. So him nuh work nowhere else. When di site a mek over so, yuh know. A man check Webber, yuh know, seh, yuh know, come look fi work over deh. So him seh when di decking a cast, dat Webber need. Dem man nuh want no weak work from yuh, yuh know. Just know seh if yuh have a decking today, him wi did it, and if it go night and day, him wi did it too. Tell dem. So we seh to Webber, look, him must get pick. Yeah, man, from Webber come pon yuh decking, him a get pick, man. Must get pick. Come inna box strap. All right. Water boot. Everything fi decking. Helmet and shovel. Everything fi decking. Gloves. So yuh must pick him fi true, yuh know. Pick him, man. Yeah, 'cause him come prepare fi work. So yuh a go pick him. But a worse man yuh pick. Him lazy, yuh fuck. Worse man get pick. And yuh see how him come prepare fi work. Him nuh want work, yuh know. No. Him just come suck a here and now. Him know him must get pick. Must get bloodclaat pick. But after him get pick, everything done, man. Yeah, man. A be a bob. Be a bob. Bob him work wid, yuh know. Yeah, man, him start hide from before midday, bredda. Yeah, man. Everything him do, him go siddung. See Funky deh, yuh know. Come on, mi wake up back when di soup done. Yes, Rastafari, hail di I. Stay up on that side, yeah. Come over this side. Yeah. Come back when di soup done. Sleep better on the soup. Dax nuh sell sleep. What, sleep? Dax nuh sell sleep, bro. I think di soup carry so much energy. 5 minutes sleep, yuh get it better than a cup a soup, yeah. Yeah, man. Yes, now, so now watch di miss, weh yuh miss di train. Yuh coulda wait hungry. Yes. Pass again. Train nuh pass back, man. All a dat too. Yuh dream seh man a drink 9 and 10 cup. Who did tell yuh dat from? Dirty picture. Boy, him dream seh man a drink 9 and 10 cup a soup. Oh, man a drink 9 and 10 cup, dat a weh him dream. Yeah, man, imagine how Pecha wake hungry, man. I just seh dem Pecha nuh allow yuh fi drink one cup a soup and yuh go hold a rest. Then yuh nuh know, yuh know. Just like weh yuh a seh, yuh know. Di man weh go pon di work and get pick pon di site. A whole heap a time yuh have some man, yuh know, cat, when wi a bwoy and a go look work. Memba regular wi go pon decking too, yuh know, and go look work, yuh know. Anyway, wi used to have site a broke newly. Wi a go Monday morning, wi go see if wi get some a work. Well, some man wi get and some nuh get. Yes, no, man. Well, yuh have one man inna di crowd weh trad wid wi too, yuh know, but all him a go, yuh know, him a tell fi himself pon di journey, seh, yuh know, mi wouldn't mind if mi nuh get none a dis pussyclaat work, yeah. Wouldn't mind if boss nuh pick him. But yuh nuh know one. Instead a trad wid wi. Nuh want fi look fuck up. So yuh nuh want it fi look fuck up and like him lazy, man, nobody. Right. So instead a walk wid di crew, go all inna fi him intention. Yes. So him nuh mind if di boss nuh pick him. Him go a him first, di boss pick. Just all. Ah, just fuck. Dem lazy Rasta first get pick. Yeah, man. Yeah, man, that's all right. I first get pick, man. Always get pick first. I don't know, I don't know. Work, yuh know. Nuh wanna work. He walk wid wi 2 wi a go. Yuh know, want fi seh, bwoy, every man gone look work and him one lef back pon corner. True, man. So him a come, man. Mi a forward up too. And him first get pick. Fuck fi know boss a pick him first. And him a laziest man inna di crowd, yuh know. Yeah, man. Him couldn't believe. Nah work, him nah work deh long. But him lucky, and wi. If him done it deh, him do nuff, 'cause him nuh really want di work, yuh know. Yeah, that's why him a get through. All right. Kinda want it. Man weh well want it now get it. But by tomorrow or di next 2 day, him, di boss haffi send him home. Yeah, man, him 'Cause di boss a go see fi him behavior and nuh like it. Him must get pick fi true, man. Yeah, man, him a go get pick, man. My man, we never want di work, get pick. Yeah, man. First. All when mi much rather go, sometime we walk go all a Drapers go look. Yeah, man. Pass di garden, we gone all bout. So yuh know when all this man a catch Norwich, him a kiss him teeth straight, yuh know. Yeah, man. Boy, we don't mind if di boss nuh pick him, yuh know, man. But him still haffi a trot wid we. Haffi trot. Mind if we a gwaan here, seh di site nah bother gwaan today. Yeah, man. Get fi go back. Fi turn back. So him nuh want no money fi spend. Him want di money, yes, but him nuh like di work. Go beg. Yeah. Nuh like work. No good style, man. Siddung and beg. A Fitzroy a call mi name for? Hey, Fitzroy. But a decking him first ready fi go, yuh know. Yes, but a nuh di work him want. A wah him want? Food. Food him want, man. A something him want eat and drink. Hungry. Yes. Him do less work dat day, yuh know. Him eat and drink more. Yeah. Nah do nothing if yuh man, a dat him go bout. A nuh good style. Tracy, a go have a drink on di road. Eh? Around di road fi a bar deh weh yuh drink. Such man. Come pon corners, man ask mi, da man seh, a which part pon yuh body smell di most? Him jump up batty hole. Man seh from a see a know a likkle batty bloodclaat, man. Wah mek yuh haffi go deh so? Yuh couldn't go somewhere. Where yuh get dat from? Good style. Good style yuh have up. Wah mek him choose dat? Him couldn't go somewhere. Now wah happen to him, man? Him want bathe, bredda. He's a good bad man. So di man answer like who tell yuh dat, cat? A like cat a bloodclaat. Sure about it. Nobody nah tell cat. Such man. Why? Hey, cat wicked yuh fuck. Mi never ask him seh, a which part pon yuh a di stinkiest, yuh know. Mi ask him seh, which part pon yuh body smell di most? Him jump up batty hole. Mi seh, gwaan bloodclaat yuh too. Mi see yuh, mi know yuh a batty man. Him stink a shit. Stain. What a way di bloodclaat is. So weh him lef fi him nose fi do? No, no. Him nuh use nose. No. Ah, ah. But him a real idiot too, yuh know. A who, man? Yuh haffi go tell mi, yuh know. Such man. Nah, sir. Mi know, mi need fi know him good, good man. A such man, Brooks. Dat nah go help mi. Yes. Nah go help yuh, Brooksy. Yeah, such man him name. Boy! Hey, such man a real dirty man, yuh know. Hey, memba, yuh see dem wid dat Saint Thomas and a woman a go seh, weh such man deh? Mi ask him a who name so, yuh know. Who name, bloodclaat? Who name so? Who name so? Man, we always a talk bout such man. Mi seh dem a nuh such man dat. Dat man always a talk bout such man. So, yuh know such man? Him seh no. Mi seh, try nuh know him. Try nuh know such man a who. Such man a one man weh do wrong, dawg. Try nuh know such man. 'Cause dat wrong. Such man a wrongdoer, man. Hey. Such man nuh do nothing good. Such man fly up batty wall. Yeah, man. Seh, man flap himself, yuh fuck. Man talk. Mi never hear weh yuh seh. Mi nuh know. I coulda quote him deh and go a prison, yuh know. 'Cause him answer to him nuh hear. Man answer too quick, man. Too quick. Yuh know, like when yuh sure. Sure bout this. Sure. Such man feel right. Him right. Him nuh wait fi him, di man weh mi ask answer. Him fly up. So him sure a weh him a come wid, yuh know, man. Yeah, man. One joke I get dat morning, yuh know. Man fly up quick, like when yuh deh a school and yuh put up hand. Yeah, man. Yuh know di answer, yeah. Present. Yes, miss. Yeah. Man, bredda. Fly up answer quick like bright bwoy inna class, yuh know. Yes, no, man. Yeah, man. Man up. Ready fi di answer, bredda. Big bwoy. Wrong answer him get. No, bredda, nuh di answer dat. No, wrong answer, bredda. Yeah, man, mi never ask yuh where di stinkiness part a yuh. Mi ask yuh which part pon yuh body smell di most. Jeez. Get di answer good, man. So people do like dat, man. Him did too sure. Him did too sure. Him too sure dis fi sure. Too sure. That's why him do fuckery. I seh yes. Get di grammar wrong, man. Him dem wait fi learn nothing. Him too sure a him answer. Him did skull English class, man. Him skull English class. Yes, no, man. Why? Him did skull English. Yes, bredda. Easy, man, yuh know. Yeah, man. Shame yuh fuck. Fucking idiot. Yuh must shame. Eh. Oh, yeah. Man, party dem when come dem, a laugh offa him. So who di laugh? Man, seh yuh don't know who we a talk to, man. A cat dis, yuh know. Yeah. How him fi do dat? I know weh fuck yuh a do. Look weh man go, man. Weh down a rectum yah. Weh round a weh. Really? That's it, mi Brooksy. Look weh di man go. Eh? Look weh Massachusetts go, man. We up inna rectum yah. Think him a did a one rude bwoy when a look deh so. Yeah. Yeah, mi nuh, man. If mi all think to seh dat a di answer, mi nah go tek it. Mi nah tek it. 'Cause mi nah go seh it, yuh know. No. So if a di answer dat and a mi a man ask da question, mi nah go win. Mi nah go win, no, sir. Mi nah go seh dat. Can't seh dat. No. Yuh mad? So wah happen to yuh nose? Yuh nose can't smell. Rasclaat. It's rough. It's a puzzle still if yuh nuh know, yuh know. Cat, yeah, di man fi listen when yuh ask di question. Yeah, him nuh da listen good, Brooksy. Him did too sure, man. Yeah, man. Listen, man. Yeah, man. Him nah listen, Brooksy. Him nah time fi dat. Him nuh bright bwoy inna class. Teacher mouth don't even open good. But him put up finger. Yeah, man. Him put up finger, man. Dat mean yuh know di answer, yuh know. So teacher a go tell yuh seh, "Come, bright bwoy." Teacher go ask if yuh ever see Papa and Mama yet. Yes, man. Weh di bloodclaat yuh a go seh? Teacher fi lef dat alone. No, or yuh a go answer, tell him, "Yes, mi see dat." Yeah, man. Yuh haffi go tell teacher weh and when, yuh know. Yeah, man, yuh nuh bright. Teacher a go mek Mama know seh yuh wanna mek da bwoy yah see dem something yah again. Unu a gwaan badda yard. Yeah, da bwoy yah see too much. Yeah, yeah. Yeah, man. A see too much. Yes, bredda. Den yuh think teacher fraid fi tell Mama dat when him come a school? Seh yuh nuh mek da bwoy yah see some something. No, no, 'cause outta 10 pickney inna classroom, a him one see such thing. Yeah. Yuh understand? Mama and Papa. A such man now. Him put up hand quick. Yeah. Him know di answer. Him sure, yuh know. Yeah, man, him sure, man. Seh him bingo, yuh know. So that's why him fly up a answer so fast. Yes, man. Put himself inna trouble. Yes. Quick one too, yuh know. Yeah, man. And big trouble too. Dirty rass. Can't come outta dis bloodclaat again. Yo. Dis coming like yuh go tek up Gimme di Bit a Riverside. Yeah, man. Yeah, man. Dat yuh pick up. Yeah, man. Yuh can't put him down. Yeah, yuh can't. Yuh can't. Yuh tek it up, yuh just inna problem. Yuh just can't do nothing. Yeah, yeah. Yuh tek up trouble. Yeah, man, yuh put him down, yuh put down trouble, and if yuh tek him up, yuh tek up trouble. Yuh just get fucked. Yes, sir. Yuh see him and lef him. Lef him. Yuh cyaan do dat, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, lef him. Yeah, man. Yuh cyaan nuh trouble it. Yeah. Cause yuh coulda go see him and tek him up and mind change, seh yuh a go put him down back. Yuh just get fuck. Yuh still inna problem. Yes, man. Yuh know, just put down trouble. Just put down trouble. Yeah. So if yuh plan fi keep it, yuh a go keep it, and if yuh put it down a one place, yuh still have it. Feel it. Feel trouble, man. Yeah, man, I feel this now, man. Nobody nuh want it, yuh know. What yuh do with it? I fuck round this. This a your own. Yeah, man, and yuh go interfere with we, nuh trouble yuh. Yeah, that's why dem tell yuh seh nuh trouble we, nuh trouble yuh. True. Uno solita. Yeah, man, nuh trouble we, nuh trouble yuh, man. But man, bredda, why cat yuh haffi go show mi dat pussy hole such man, yuh weh inna yuh broke him a road. Him dead, cat. Him nuh live yah. Him nuh live yah. Oh, mi a go hard fi see him. Live abroad. Out, ah. Him live hard a parish. Run weh. Supposed to hear this then. Must hear this. Supposed to hear this. Yeah, man. And yuh know we all see him someday again. Must, man. Yeah, man, we soon see him all Ras again. Man. Yeah, sure, yeah. Cause nuff time mi buck up nuff a dem out deh, yuh know, cause yuh nuh know wah now. From dem see we, dem run up, yuh know. Yeah, man. And a propose argument, yuh know. Yeah, man. Bring back memories. Slap himself. Yeah, yuh must buck him up, man.